A Johnson yn ei chicio hi ymhell i gyfeiriad Jordan. Yn cael ei phenio allan gan Dave Jones o Norwich. Tafliad i'r Alban, gyferbyn â llinell blwch cosb Cymru. A chi'n gweld yr heddlu yn dechrau ymgynnull y tu ôl i'r gôl bella, ac yn rhybudd teg i ni, mae cymharol ychydig o'r gêm sydd ar ôl, yn wir rhyw 20 munud go dda, dim dim yw'r sgôr o hyd. Tafliad hir i mewn i flwch cosb Cymru ac mae wedi, ydy, mae wedi tharo i a'i law ac mae'n gic gosb o'r smotyn gwyn i'r Alban. Tafliad hir. A Chymru er i protestio wedi ildio cic o ddeuddeg llath, Mason fydd yn ei chymryd hi, rhif 7 i'r Alban. Mae Dai Davies yn cwyno am hynny, ond mae'r dyfarnwr yn dal yn bendant i farn fod hon yn gic gosb o'r smotyn gwyn i'r Alban. Ac fe all, os bydd Mason yn sgorio, fe all mai hon fydd unig gôl y gêm ac fe all mai dyma yr allwedd fydd yn troi yn y clo i agor y drws i'r rowndiau terfynol yn Ariannin i'r Alban. Fe adawa i'r dorf ddweud wrthoch chi, Mason symud! Yr Alban 1, Cymru dim. Mason yn sgorio i'r Alban o'r smotyn gwyn. Ar ôl 3 munud ar ddeg ar hugain a hanner o'r ail hanner, y mae'r Alban ar y blaen, ac maen nhw o fewn rhyw un funud ar ddeg i fynd i'r rowndiau terfynol. Mae'r heddlu ar y maes, mae yna blant ar y maes, ond mae'r chwarae wedi ail-ddechrau. Mahoney yn ei chicio hi i Toshack. Toshack yn chwilio am Flynn ond Macari sydd yn cael y bêl yn ôl i'w golwr ei hun. I lawr ym mlwch cosbi Cymru, y dyfarnwr yn rhoi cic i bêl arall sydd wedi thaflu i'r cae. Mae'n dipyn o draed moch yma ar hyn o bryd. Mae plismon wedi arestio un o gefnogwyr yr Alban, ond yn y cyfamser y gêm yn mynd rhagddi. Rough a chic uchel. Ac nawr, mae'r dasg sy'n wynebu Cymru yn un ddyrys ac anodd. Y mae'n rhaid sgorio.